Wan wie wellen Jesus opp dise Welt spieejlen, krakjt nu to waut fa eene Kjoakj hia un krakjt nu to waut fa eene Famielje du hia, wan du west Jesus spieejlen, waut fa een Motstock jleefst du, sust du haben, to Menschen Jesus wiesen? Mie jankat, junt eene Froag to froagen. Ea wie aunfangen vondoag, wäa von junt weet, waut daut meent, nu to open? Irjentwäa fruach mie ver disen Service vondoag zemorjes, waut meent daut, nu open? Weet jie? Come on. Deed jie kjeenmol june Breeda un Sestren nospotten, aus jie oppwaussen deeden? Na, wie soo grulich sent toom Eiden, wan dee aules krakjt soo deeden aus du, besonda schmaksen, daut jeit nich scheen, wan dee eenem noschmaksen, nich? Jie weeten, waut daut meent, nu open, nich? Aus wie kjliene ooda nate Kjinja wieren, oppwaussen deeden, dan wudden miene Elren ons ieescht mol metnämen no een Circus, nich no de Funciones un soo waut, oba wan doa Tieren wieren, dan wudden ons doa met hannämen, daut wie kunnen seenen, woo dee de Tieren doa Fooda jäwen un dee Dinja. Dan wudden wie doa hucken un kjikjen bie dise Klotjes ooda waut emma dee fa Tieren hauden un doa. Un mie denkjt daut noch, ekj wudd kjennen fa Stunden lang doa bie dee een Klotje sitten, wua dee Open bennen hauden. 'Cause dee vestonen nu to open. Hab jie daut mol jeseenen? Dee vestonen to imitating. Dee vestonen irjentwaut nu to spotten. Ekj weet daut noch, daut es eene Bejäwunk, waut doa wia, daut es een Maun, dee schmeekjt doa. Un dee schmeekjt soo, dee haud eene Gow toom schmeekjen. Dee schmeekjt soo, aus daut meist eene Scheen gonen sach, daut dee soo rutpusten aus dee deed. Un dise Opp, daut wia bloos to seenen, woo dee daut jankad, daut mol to proowen. Un dee huckt doa un kjikjt disen Maun aun un dee kjikjt un kjikjt un kjikjt un kjikjt. Bat hee dän soogoa derchjeschmeekjt haud, dan schmeet hee dän wajch, de Wachita. Un gaunz jeneiw kjrieech dee Opp, dee to hoolen, un dan hold hee sikj dee soo daut nenn, een Klotje, un dan stopt hee sikj dän Mul nenn. Un waut leet? Jo, dee haud äwarauscht een Mul bennen. Un fa de näakjste 5 Minuten haud dee Opp een Turbo. Daut sach, aus dee wudd noch ut daut Klotje rutkomen. Dee hupst un schrieech un brelld un kjläwd. Oba daut es, waut daut meent, nu to open. Doa kjemt daut Wuat häa, daut wie vesieekjen, waut nu to open ooda nu to spotten. Vondoag zemorjes jankat mie von daut to vetalen, woo kjenn wie nu spotten, woo kjenn wie nu open. Väajen Sindach, nich väajen Sindach, eenen Sindach ea, dan vetald wie von, ooda fungen wie daut Thema aun von sest kjeen aundra. Un wie säden ons, daut es sest kjeen aundra Wajch nom Himmel. Un en Johanes 14, wan jie june Bibeln haben, dan kjenn jie daut selfst noläsen. En Johanes 14, Varsch 1 un wieda. Doa hab wie disen Tekst, wua Jesus dän Himmel erkjläat, ooda sajcht, waut fa eene feine Städ hee reed moakt. Oba dan fuaz no daut, kjemt hee to de Menschen sajen, daut: "Ekj woa junt nich auleen loten, ekj woa junt metnämen, ekj woa junt doa hannämen, wua ekj sie." Un hee wiest ons dän Wajch, hee wiest, woo de eensje Wajch es. Un daut es en dän Kontext, wua daut wichtje Varsch es von Johanes 14, wua hee ons sajcht, daut: "Ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit un ekj sie daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda, kjeena kjemt no dise niee Städ, no disen nieen Plauz buta derch mie." Un soo dise dree Dinja woa wie von vetalen un ons denkjen halpen, waut meent daut, wan Jesus sajcht: "Ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit un ekj sie daut Läwen"? Nu, wan Jesus de Wajch es, daut hop ekj, hab wie erkjläat, wan du nich jekjikjt hast, dan go trigj no de Bootschoft un horch no dee, wiels daut woat diene Eewichkjeit endren, wan du met eemol weetst, woo de eensje rajchte Wajch es nom Himmel. Oba de Froag, waut ons väl mol stonen blift, wan wie opp dän rajchten Wajch sent, wan wie Jesus aunjenomen haben, wan wie am em Gloowen haben aunjenomen, waut dan nu? Wie wenschen, wie wieren aul fuaz bie ons Destiny, ooda fuaz opp onse Städ, wua wie han wellen. Oba wie sent nich. Wie sent hia opp dise Welt. Wie läwen mank Sind. Wie läwen en eene Welt. Soo, woo läw wie en dise Tiet? Woo läw wie opp disen Wajch? Woo läw wie en de Tiet von nu bat dän Dach, wua wie dise niee Städ woaren han? Un daut es de groote Froag, waut wie ons eenjemol froagen, un daut es, wua wie wellen von vetalen vondoag. Oba ea ekj daut doo, well ekj junt noch eene Froag froagen, toom äwa nodenkjen. Hast mol jedocht, waut du wurscht doonen, wan du wieescht mank de Juden jewast to jane Tiet, wua dise gaunze Häad Juden doa stunden ver Jesus un dee schrieen, daut dee Jesus sullen aum Kjriez aunnoaglen? Hast mol jedocht, waut du wurscht doonen, ooda waut du wurscht jedonen haben, wan du eena von dise gaunze Rieej Menschen wieren, waut doa stunden un schrieen, dee sullen Jesus aum Kjriez aunnoaglen? Nu bloos om junt noch eemol een kjlien bät trigj to nämen, seenen, waut doa aunjinkj. Doa wia dis reemischa Rejierungsmaun, dee kjemt rut, daut es gaunz kort ver däm, daut dee Jesus aum Kjriez aunnoaglen, un dis reemische Maun, dee steit doa un dee haft twee Mana bie sikj, waut jieda sitt. Un dee beid Mana sent soo to sajen faust. Een von de Mana es Barabbas, een von de Mana es Jesus. Un dee sent beid faust bie disen reemischen Maun. Un aun soon Fast aus de Juden to dee hauden, wudd Jesus een von de, wia een custom, wia eene Aunjewanheit, daut dee wudd een von de Mana frieloten, een von de Menschen frieloten. Un soo nu fruach dis reemische Maun: "Woone von dise beid Mana saul ekj junt frie jäwen?" Hab jie de Jeschicht mol jeläst? Nu stalt junt mol väa, daut jie sent hia vondoag, un hia sent dise twee Mana, un een von dee woa jie vondoag en june Medd kjennen han. Eena von dee, daut es een Dootmoaka, daut es een, wie weeten nich, waut daut aules es. Daut es een beesa Maun, wäm dee enjestoppt haft wäajen domme Dinja, veleicht stälen un dootmoaken un veleicht kjliene Mejälkjes rapen, ekj weet nich, wuarom dee doa es. Un de aundra guy es doa faust wäajen, dee es een threat fa de Religion. Dee haft oba kjeenmol waut Orrajchtet jedonen, dee haft kjeenmol waut Dommet jedonen. Dis aundra Maun, waut doa steit, enne Städ daut dee stälen deit, dan jeft dee. Enne Städ daut dee dootmoaken deit, dan deit Menschen von Doot oppwakjen. Enne Städ daut kjliene Mejälkjes rapen deit, dan wakt dee Mejälkjes von Doot opp. Kaun ekj die eene Froag froagen? Woone von dise twee Mana wurscht du jleichen, waut en onse Kolonie wudden fa de näakjste 100 Joa läwen? Frie sennen, frie mank ons sennen. Wie weeten de Auntwuat. Oba dise hundade Menschen, waut doa stonen, waut de Bibel noch emma jehaut han, dee sajen: "Lot ons Barabbas loos, lot ons dis beesen Jung hia mank ons wonen, lot dän wieda de Dinja doonen, waut hee jedonen haft. Un Jesus, waut saul ekj met dän doonen? Dän saust dootmoaken." Woo es daut mäajlich? Daut es bloos een Wajch mäajlich, un daut es, wan Jesus ieescht een threat es fa dien Box, wua du nenjehieescht ooda waut du die jebut hast. De Menschen wisten daut, wan Jesus woat loos sennen mank ons, dan es onse Religion veboagen. Jesus wist daut, wan Jesus, ooda de Menschen wisten daut, wan Jesus woat mank ons loos sennen, dan woa wie met eemol motten aunfangen soo to läwen aus waut hee deed. Aus waut hee deed. De Leida hauden Angst, daut wan dis Mensch wudd mea Wunda doonen, mea Dinja doonen mank an, dan wudd äare Religion nich stonen bliewen un äare Kjinja un äare Grootkjinja wudden met eemol soo aunfangen to läwen aus waut Jesus deed. Un daut kunnen dee nich loten. Dee wudden leewa dise beese Omstend läwen, enne Städ sikj bieejen to daut, waut Jesus wull han, de Menschen sullen läwen. Dee wullen nich han, horch mol häa, dee wullen nich han, daut Menschen met eemol wudden dise Persoon noapen un met eemol soo woaren aus waut Jesus wia. Nu, wan Jesus sajcht: "Ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit un ekj sie daut Läwen." Wie kjennen nu goot vestonen, goot mäajlich, waut daut meent, wan hee sajcht, hee es de Wajch. Oba waut meent daut, wan Jesus sajcht: "Ekj sie de Woarheit"? Un daut es krakjt, waut daut meent. Wan Jesus sajcht: "Ekj sie de Woarheit", dan meent daut, daut doa es wäa, wäm wie noapen kjennen un sullen. Daut meent, daut doa es eene Woarheit, no woone wie ons Läwen sullen rechten. Nu, en de Welt es dit een sea, woo mott ekj sajen, een sea vedreidet Thema jeworden, wäajen en de Welt, jie weeten goot, woo dee lieren, Schoolen, aulawäajen dee lieren, daut du kaust diene ieejne Woarheit buen, diene ieejne perseenliche Woarheit buen. Un dise aundre Persoon kaun siene Woarheit buen un jane Persoon kaun siene Woarheit buen un jie kjennen aule eene veschiedne Woarheit han, soo lang daut de Woarheit es, waut to junt pausst, waut junt scheen jeit. Daut es krakjt aus daut gaunz veschieden es, 100 Prozent, oba jie kjennen aule june kjliene Welt von Woarheit han. Un daut kaun diene Woarheit sennen, daut kaun miene Woarheit sennen. Un dan saul daut fein schaufen. Wie weeten goot, daut daut schauft nich, wan du motst irjentwua eene absolute, äwaraul Woarheit han, wua de Menschheit sikj kaun rechten, daut Dinja schaufen woaren. Aundasch woat nich schaufen. Nu, dit es nich bloos een weltlichet Problem. Dit Problem es krakjt soo goot een relijeeset Problem, wua wie ons onse ieejne Version ooda onse ieejne Oat von de Woarheit moaken, en jieda Grupp, en jieda Kjoakj, un en dise Woarheit, wua wie ons fa daut äwaje Poat von Läwen rechten. Daut es wuarom Kjoakjen vondoag nich foadich komen. Wie han dit kjliene Poat jenomen un daut to onse absolute Woarheit jemoakt. Jane Kjoakj haft daut kjliene Poat. Wuarom jleew jie passieet daut, daut jie en eene Kjoakj komen un en de Kjoakj kjikjen Menschen aula rauf, dee sent aula schwoat aunjetrocken, dee kjikjen emma, emma trurich, dee kjennen kjeenmol een Joke vetalen en de Kjoakj. Wäajen Gott, nu Menschen, waut Jesus nich kjanen, dee komen en de Kjoakj nenn un jleewen, dee wundren, aus Gott soo daut wudd sennen, wäajen daut es, waut wie spälen dan. Veleicht eene charismatische Kjoakj, waut doa een kjlien bät dolla läwendich es, ooda een bät dolla, nich? Ekj meen, dee bie de charismatische Kjoakjen kaun Gott kjeenmol trurich kjikjen. Gott wudd niemols sellen trurich kjikjen, jleewen dee. Soo, du motst emma lachen, du motst emma daunzen, du motst emma brellen. Dan foascht du en eene aundre Kjoakj, doa es Jesus een dolla Gott, dee steit doa bloos reed, un wan du irjentwaut woascht orrajcht doonen, dan woat dee die rutstoppen. Ooda du foascht en eene aundre Kjoakj, wua Gott een doodja Gott es, daut es eena, waut doa mol jestorwen es. Oba dee rät niemols von sien Oppstonen, daut doa noch Siech es fa dien Läwen. Hee haud mie jemoakt, wuarom deit daut soo? Daut deit soo, wan wie han een Dinkj jenomen, ooda eene Idee jenomen, ooda veleicht soogoa eene Persoon jenomen ut de Bibel, ooda veleicht een Liera von ut de Kjoakj, un wie han dän siene Idee loten onse absolute Woarheit sennen fa onse kjliene Grupp. Doawäajen komen wie nich foadich en Kjoakj. Nu kaun ekj junt waut froagen. Ekj säd to some Junges, ekj well hia een Hus buen von doa bowen. Ekj woa daut nich doonen. Oba hab jie mol aunjedocht, waut doa wudd passieren? Ekj hab väl Hiesa jebut. Hab jie mol aunjedocht, waut doa wudd passieren, wan jie wudden een Hus buen? Un en Canada, doa wia emma mea Benjels toopstalen un wudd wie bosich een Hus moaken. Wan fief Benjels wudden toop een Hus buen un dee han aula een veschiednen Motbaunt. Woo lang wudd jie toop schaufen? Un waut ekj meen met een veschiednen Motbaunt es daut, eena haft Zoll un eena haft Zentimeter. Un eena haft sest nuscht aun aus bloos de Schoo. Un de eena haft sest nuscht aun sien Motbaunt aus Meetasch. Woo lang, jleew jie, wudden dee Junges toop schaufen? Vestoa jie, waut ekj saj? Nu, wan du opp dän Dak best un du west een Brat aunnoaglen un du sajchst to dän Benjel, waut doa unjen es, hee saul die een Brat jäwen, un du west daut 10 Zoll jemoakt han, un dee moakt daut nu 10 Meeta, un du saust daut nu proowen auntomoaken. Hab jie mol jedocht, waut fa een Hus daut wudd jäwen? Nu, wie weeten, daut schauft nich, because doa mott ieescht wua een absolute, een Motstock sennen, wua wie ons Läwen kjennen rechten. Doa mott irjentwua waut sennen, wua wie aula kjennen ons Läwen rechten. Nu kaun ekj junt eene Froag froagen. Wan wie wellen Jesus opp dise Welt spieejlen, krakjt nu to waut fa eene Kjoakj du hieescht, krakjt nu to waut fa eene Famielje du hieescht, wan du west Jesus spieejlen, waut fa een Motstock jleefst du, sust du han, toom Menschen Jesus wiesen? Ekj well junt de Auntwuat nich sajen, ekj meen, denkjt mol een Stekj äwa. Waut fa een Motstock jleefst du, wurscht du sellen brucken, daut dee actually Jesus wudden finjen enne Städ die, ooda diene Kjoakj, ooda diene Ideeen? Waut fa een Motstock wurscht du brucken? Un daut es wuarom en jewesse Kjoakjen, ekj well nich äwa Kjoakjen grunzen, daut es nich mien Punkt vondoag, ekj well nich mien Punkt komen, oba daut es wuarom en jewesse Kjoakjen kaust du soone Musikj han, jewesse Kjoakjen kaust du soone Musikj han, jewesse Kjoakjen kaust du noch met Drums han, aundre han mau bloos een Piano, aundre kjennen äwahaupt bloos sinjen. Wiels dee han aula eene Woarheit, wua dee sikj rechten doonen, un opp dee Woarheit stonen. Fa some Kjoakjen sent daut Kjleeda. Dee han eene Woarheit, opp waut dee sikj hoolen, un jieda Mensch, waut dise Woarheit nofoljen, dee kaun Poat sennen von äare Grupp, dee waut nich haft, dee kaun nich. Wie moaken onse, nu, daut funny Dinkj es, du weetst goanich, waut fa Musikj Jesus horchen deed. Du weetst nich, waut fa Kjleeda Jesus aunhaud. Wie han Bilda jeseenen, oba haud hee soone Kjleeda aun, ooda haud hee nich? Wie weeten goanich. Kaun ekj junt waut sajen? Wie weeten vedolt goot, woo Jesus leewen deed. Wie weeten sea goot, woo Jesus vejäwen deed. Wie weeten goot, woo hee sikj to de Sinda oppstald. Wie weeten uk, woo hee sikj to relijeese Menschen oppstald. Wie weeten, waut fa een Lifestyle hee haud. Nu, waut ekj proow to sajen, es daut, wan Jesus de Woarheit es, waut meent daut? Wan Jesus diene Woarheit es, no woone du dien Läwen sust rechten. Wan Jesus dien Motstock es, no waut jleefst du, sust du dien Läwen rechten? No waut sust du die rechten, wan Jesus de Motstock es fa dien Läwen? Wan Jesus de eensje, volkomne, äwa aule absolute Woarheit es. No wäm sust du die rechten? Wäm sust du proowen notoapen? Hast mol jedocht? Wie doonen leicht no de Moslems kjikjen, wiels de Moslems, dee han Jesus opp een Shelf nopp jesat, met aul äare aundre Profeeten toop. Dee han soogoa Abraham, dee han David, dee han eene gaunze Rieej von Profeeten, un Profeeten, waut dee en äare Jeschicht han, opp een Shelf nopp jesat. Un Jesus es uk opp daut Shelf nopp jekomen, krakjt jlikj met de aule Profeeten. Un jiedet Mol, wan dee irjentwaut wellen en äa Läwen doonen, dan han dee een veschiednen Motstock, no wäm dee gonen. Wan dee jankat wäm doot to moaken, well, dan kjennen dee veleicht David nämen toom äaren Motstock sennen, because David muak wäm doot. Wie kjennen uk wäm doot moaken. Wan dee dit wellen doonen, dan kjennen, weet jie wuarom, kaun ekj junt waut froagen? Weet jie wuarom Religion soo väl Kjrich jemoakt haft opp dise Welt? Jie han mol von de Kjreuzüge jehieet, ha jie? Cruzadas, de Crusades? wua de Dusende un Dusende un Dusende Menschen deeden doot moaken, aules en Gott sien Nomen. Doa wieren twee groote relijeese Velkja, un dee wudden sikj fechten un Menschen doot moaken. Un daut deeden dee aula em Nomen Gottes. Daut deeden dee aula biblisch. Wäajen dee sagen, daut Gott haud mol jesajcht, David sull Kjrich moaken un dee sull Launt ennämen. Un dee foljen David no, un nu wudden dee dit doonen. Weet jie wuarom? Because dee hauden een Motstock, waut doa nich de Woarheit wia. Dee hauden een Motstock, waut doa nich Jesus wia. Because wan du Jesus woascht dien Motstock moaken fa dien Läwen, dan met eemol woascht du opphieren met jachten, dan met eemol woascht du opphieren, dan woascht du weeten, daut Fräd es de Auntwuat fa soo väl Probleme. Un doa sent soo väl Dinja, waut wudden aundasch schaufen en dise Welt, wan du met eemol woascht de Woarheit nämen, waut de gaunz eensje, absolute Woarheit es fa dien Läwen. Un jie kjrieen dän Punkt to hoolen, doo jie nich? Ekj wia enjelot om eene groote Grupp von junge Menschen räden een Dach. Un doa wieren hundade junge Menschen toopjekomen. Un daut wia een Camp. Un dee hauden mie aul jewoarnt, wan ekj wudd en dise Staut komen, daut wieren nich Menschen, waut doa von buten kjeemen, daut wieren nich onbedinjt Menschen, waut sikj doa sullen bekjieren. Daut wieren Menschen, waut doa von christelje Kjoakjen kjeemen un christelje Famieljes oppjewossen wieren. Un ekj sull ieescht waut reed moaken, om dee halpen jeistlich wausen. Oba ver daut ekj doa wia, dan hauden dee eene Doos, eene Box jemoakt, wua dee aul äare Froagen en deeden. Wan doa schwoare Froagen wieren, dan wudden dee dee nenschmieten, dan sull ekj komen dee auntwuaden. Ekj hab mie jewundat, woo väl Froagen doa bennen wieren, meist de mieeschte Froagen jinjen eefach tweschen dise Lien. Dee säden: "Waut meent daut, een Christ to sennen?" Ooda: "Woo sellen Christen läwen? Waut saul ekj doonen, wan ekj een Christ sie?" Un ekj docht bie mie soo, daut gaunz eefachste Dinkj, waut wie em Läwen aus Christen weeten sellen, daut weeten Menschen, waut Jesus kjanen, nich. Un ekj wort mie eemol en, daut es nich een Moslem-Problem. Daut es nich bloos een Problem, daut de Moslems han. Välmol dankscheen. Un daut es nich bloos een Problem, daut de Moslems han Jesus opp deselwje Shelf oppjesat woo aul äare aundre Heroes. Daut sent wie uk eenjemol. Wie han eenjemol jedocht, wie sellen soo läwen ooda soo läwen ooda soo läwen un soo läwen. Dan ha wie ons Läwen gaunz utjeplont, dan doa bowen, wie han ons Cake gaunz foadich, dan doa bowen doo wie Jesus noch soo nopp aus een Cherry, daut daut noch een kjlien bät schmacka sitt. Oba wie han ons Läwen aul foadich. Un äwa däm sent wie derchenaunda, wäajen wie weeten nich, waut fa eene Welt ooda waut fa eene Persoon wie wellen nofoljen. Onse Woarheit es derchenaunda. Nu kaun ekj junt eene gaunz korte Auntwuat jäwen. Wan du een Christ best, woo jleichst du läwen? Daut es sea eefach, soo aus Christus. Du drajchst dän Nomen von Jesus, du drajchst dän Nomen von Christus, dan sust du uk, weet jie wuarom, by the way, en Aposteljeschicht de Menschen Christen jenant worden toom ieeschten Mol? Because dee sach bloos no Christus. Doa wia een groota Christus jewast. Un dise gaunze Rieej Menschen, dee sach soo aus Jesus, dee sach soo aus Christus. Dee läwden soo, dee leewden soo, dee vetalden soo, dee fungen met eemol aun to loten, soo aus dis een Guy, waut dee hauden doot jemoakt, waut dee wia oppjestonen, em Himmel jefoaren. Wan du west weeten, no wäm du loten saust, wan du west weeten, wäm du no-open saust, wan du west weeten, wäa dien Motstock, dien gaunz eensja Motstock saul sennen toom een Läwen läwen, du weetst de Auntwuat. Jesus es de Woarheit, no woone wie ons Läwen sullen enstalen. Nu, ekj well dit fa frie jäwen, eejentlich no mienen näakjsten Punkt, oba doawäajen es daut soo jefäadlich, wan du met eemol bat du kjemst, wua du jleefst, daut du aus eene Persoon de gaunze Woarheit weetst. Hab mol soone Menschen jekjant, waut sikj nuscht loten lieren, waut sikj nuscht loten sajen, because dee weeten aules, dee weeten de gaunze Woarheit. Wan du claiming deist, ooda sajen deist, daut du kjanst de Woarheit gaunz, dan sajchst du, daut du kjanst Jesus gaunz. Wäajen Jesus es de Woarheit. Un dan sajchst du, daut du kjanst Gott von bowen bat unjen, von unjen bat buten gaunz. Un dan deist du eene Städ nämen, waut nich diene es. Because kjeena von ons kjant Gott gaunz. Wie sent jemoakt aus een Kjarpa Jesus, toom ons lieren, toom de Woarheit foadich moaken un toom ons mea un mea lieren, besonda von Jesus. Un daut sajcht Paulus en Efeesa 4, right? Dee sajcht, wan wie daut ieescht mol eemol woaren doonen un daut loten onse absolute Woarheit sennen, dan met eemol woa wie opphieren met ons von Wint un von Lieren han un häa joagen. Because wan dit de Woarheit woat woaren, wua wie ons Läwen oppmeasuren doonen ooda utmäten doonen, dan met eemol, dan woa wie opphieren met aul dise aundre Dinja. Nu, mie jankat junt to sajen, daut wie sent nich bloos jemoakt om de Woarheit weeten. Jesus sajcht nich bloos: "Ekj sie de Woarheit", soo daut wie daut woaren weeten. Jesus sajcht: "Ekj sie de eensje Woarheit", soo daut du un ekj wäm han, wäm wie actually kjennen no-open. Daut du un ekj wäm han, wäm wie actually kjennen sajen, daut soo daut saul mien Läwen dolla morjen loten aus daut vondoag deit. Daut es de Uasoak, wuarom Jesus ons daut sajen deit, wäajen daut dee well han, wie sellen eene Auntwuat han fa daut Läwen, waut wie hia läwen. En ons Kontext en Johanes 4, Varsch 12, daut ieeschte Poat sajcht es dit: "Ekj saj junt de Woarheit." Un by the way, weet jie, wuarom Jesus soo foaken sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit"? Weet jie wuarom? Because Jesus es de Woarheit. Dee sajcht de Woarheit, wäajen hee es de Woarheit. Jesus sajcht de Woarheit, wäajen hee es de Woarheit. Oba nu sajcht hee, horcht mol no dit, dee sajcht en Johanes 4:12, dee sajcht: "Ekj saj junt de Woarheit, wäa aun mie jleeft, woat uk daut wirkjen, waut ekj doo." Soone aundre Äwasatunk sajen: "Un jieda eena, waut aun mie jleeft, dee woat daut doonen, waut ekj doo", sajcht Jesus. Dee woat daut nich bloos weeten, waut ekj weet, dee woat daut doonen, waut ekj doo. Nu, ekj weet, daut es een grootet Mul voll jesajcht, oba waut Jesus doa sajen deit, es daut, wäa aun mie jleeft, un moakj, dee sajcht ieescht, wäa aun mie jleeft, wan jie miene Kjinja sent, dan woa jie eventually daut doonen, waut ekj doo. Jie woaren met de Tiet daut utläwen, waut ekj läwen doo. De Dietschlenda han een Utdruck, dee sajen: "Werde, was du bist." Daut meent, du saust woaren, waut du best. Nich de aundre Wajch rom. En Religion ha wie väl mol jelieet, daut du motst ieescht eene perfekte Persoon woaren, ea du kaust Poat von dee Grupp woaren. At least dee Poat von Woarheit aunnämen, waut du kaust Poat von dee Grupp woaren. Jesus sajcht, wäa aun am jleeft, dee woat eventually soo läwen, ooda dee saul eventually soo läwen, ooda dee deit soo läwen, aus waut hee deit. Wie woaren daut, waut wie sent. Un daut es soo sea wichtich, daut wie daut vestonen. Kaun ekj junt waut sajen? Daut kaun ekj uk fa frie metnämen, oba wan du west daut woaren, waut du best, woo woascht läwen? Du best eene Dochta un Sän von dän Kjennich von Kjennichs. Woo woascht läwen? Wan daut es, wäa du best, derch Jesus sien Bloot, du hast daut heilje Kjennichsbloot jekjräajen. Woo woascht aunfangen to läwen? Hee mott han von dise Movies jeseenen, wua de Princesses proowen, Princess to sennen, oba dee sent jrod en Princess Family nenjekomen, dee weeten nich, woo to äten un to gonen. Ekj well nich Nomes nanen. Jie weeten goot. Ekj doo met Annie toop noch mol Chick Flicks watchen. It's not a chick flick, nich? It's an action movie. So, anyways, wan du nich kaust soo oppstalen aus waut du saust, daut haft mieeschte Mol doamet to doonen, daut du weetst noch emma nich gaunz jeneiw, wäa du best. Nich de aundre Wajch rom. Un daut es sea wichtich, daut wie daut lieren. Nu, wan du dien Läwen, un ekj woa dit toom Biespel nämen. Wan du dien Läwen west enrechten, un wie mol sajen, dit best du, un du west die enstalen un du west aunfangen soo to läwen, aus waut du sust läwen, no wäm stalst du dien Läwen en? Mieeschte Mol, dan kjikj wie no eene Persoon, waut doa noch väl bäta es, aus waut wie sent. Un dan kjikj wie opp no eene Persoon un saj wie, wan ekj soo goot sie aus dee Persoon, dan sie ekj goot jenuach. Wie han een Motstock en ons Läwen, wua wie proowen han to komen. Eenjemol, some aundre Menschen, dee wudden mau rajcht een kjliena nämen. Dee wudden sajen, soo lang ekj een kjlien bät bäta läw aus waut disa deit, dan sie ekj okay. Wäa von junt deit daut soo? Du sitst eenswäm, waut du veleicht mau rajcht een Pastor es, ooda een Missionoa es, ooda irjentwäa, wäa du jleefst, wia eene sea goode Persoon, un dee deed dit un dit un dit, un du best nu een kjlien bät bäta jeworden, soo dan best du nu doa, wua du han jehieescht, nich? Wanea hast du jeläst ooda jeseenen, daut Jesus sajcht, daut dit es, waut du saust doonen, dien Läwen no irjentwäm enstalen? Wua hast du daut häa? Wuarom es dise Persoon met eemol diene Woarheit jeworden, wan du dien Läwen saust oppmeasuren? Wua? Un de Problem es, weet jie, waut dit de Problem wia von de Menschen en de ieeschte Kjoakj? Paulus must een Breef schriewen no de Korinta. Un hee sajcht to de eenje von junt, jie proowen Paulus notofoljen, eenje von junt, jie proowen Apollos notofoljen, eenje proowen disen notofoljen, eenje proowen dän notofoljen. Aule proowen jie wäm notoapen. Un dan met eemol sajcht Paulus, daut dit sajcht et opp Plautdietsch, hee sajcht, waut de Hunt. Hee sajcht, waut de Hunt. Wäa von dise guys es fa die jestorwen? Daut wieren aules feine Menschen, Oba wuarom nemst du dee aus dien Biespel? Nu, Paulus sajcht en some aundre Städen, dee sajcht: "Folj mie no", oba dee meent nich: "Folj mie no." Dee sajcht: "Folj mie no, soo aus ekj Jesus nofoljen doo." En aundre Wieed, wan du west wäm nofoljen, du hast du een Hero, du hast du eene Persoon, waut du nofoljen. Folj mie no, soo lang wie toop gonen, oba wan ekj met eemol nich dän rajchten Wajch go, dan jeist du bäta dän rajchten Wajch, wiels ekj sie een fälahauftja Mensch. Nu, ekj sie nich sea bleed met to Menschen sajen, daut ekj sie nich perfekt aus een Pastor. As a matter of fact, ekj sie noch Lud doamet. Because wan nich, dan woaren dee Annie un miene Kjinja met eemol froagen. Ekj sie nich sea bleed doamet, daut ekj saj eensjemol to Annie, eent von miene jratste Concerns ooda Besorjnissen es, daut Menschen met eemol woaren aunfangen mie no to open un dee met eemol woaren mie aus een Hero nämen. Jie brucken nich een Pastor to jun Hero, jie haben een aundra, daut es Jesus. Jie brucken nich mie aus een Motstock haben, jie haben wäm aundren, wan jie mie woaren nofoljen, dan woa jie sea boolt enne Akj rannen. Jie sent nich jemoakt toom mie nofoljen. Jie sent nich jemoakt toom eene Persoon nofoljen. Because nich eena von ons, daut es krakjt nu wäa wie sent, nich eena von ons rieekjt no dän Motstock, waut de eensje Woarheit es, un daut es Jesus. Nich eena von ons. Un daut es wuarom jie nich sellen Menschen nofoljen. Eena frug mie gaunz kort un fruach mie soo: "Es daut soo, waut dee aules von die sajen?" Ekj säd: "Ea du mie sajchst, waut dee von mie sajen, well ekj die ieescht woarnen un sajen, du hast noch väl mea soo aus du mie woascht sajen, because wan dee sellen aule doamet von mie sajen, waut ekj doa jedonen hab, daut woaren dee nich aule aun een Dach kjrieen." Wie haben een Motstock, waut wie sellen nofoljen. Un daut es Jesus Christus. Un doawäajen sajcht Jesus, wie sellen am nofoljen. Un auleen am. Nu kaun ekj junt waut sajen. Eent von de jratste Aunschmäarerien em Läwen es krakjt daut, waut ekj junt nu jesajcht hab. Wan ekj weet, see, wan ekj nu met eemol sull disen nofoljen un soo woaren aus disa, veleicht wudd jie daut noch erreichen. Un ekj weet nich, waut fa eene Persoon jie hia wudden hanstalen, ooda veleicht soo huach ooda soo huach, oba veleicht es daut met eemol Daniel von de Bibel. Daut wia een pretty good guy, nich? Dus, en de Bibel es kjeene Sind von dän dol jeschräwen. Oba haft Jesus ever jesajcht, du sust dän nofoljen? Ooda du, wie Josef, wie wudden disen Dreema siene Footstaupen jlikjen notofoljen. Oba wäa es diene Woarheit? Un de onmootje Bootschoft es dit, wan ekj disen sull nofoljen, veleicht wudd ekj daut noch een Läwen lang vollbrinjen, nich? Oba wan ekj Jesus sull nofoljen, ekj meen, waut een Jauma. Woo huach woa ekj mau komen, oba daut nich mea woat schaufen. Ekj meen, wie kjennen, wan wie Jesus sellen nofoljen, woo huach saul ekj komen? Waut saul ekj woaren? Un daut es wua Menschen, kaun ekj waut sajen? De mieeschte Menschen, dee proowen un dee proowen un dee proowen. Un dee weeten, dee sent noch soo lang nich doa, dan jäwen dee opp. Ekj kaun daut enne Wäs nich. Kaun ekj junt eene Froag froagen, woa jie honest sennen met mie uk? Woo väl von junt es daut foaken sea toom onmootich woaren, wan jie haben jeprooft un prooft un prooft, dan doo jie daut selwje Dinkj wada un wada un dan morjen wada un dan de Wäakj lota noch wada? Oh jo. Daut es sea toom onmootich woaren. Nu Jesus, un ekj hop, dit woa jie somehow aunschriewen. Jesus es de rein gaunz eensja, wäm du sust vesieekjen notoapen. Oba Jesus es uk de rein gaunz eensja, wäa die kaun un wäa die woat jerajcht spräakjen, wan du daut met eemol nich woascht vollbrinjen. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Because Jesus es doa nich bloos toom dien Motstock sennen. Jesus es doa nich bloos toom die sajen, waut du nich kaust doonen. Daut Oole Testament, by the way, daut wia toom die sajen, waut du nich vollbrinjen deetst. Jesus es doa aus dien Motstock, oba dee jeit met die toop, toom disen Motstock voll moaken. Un daut es de goode Norecht von een Christ to sennen. Daut es de goode Norecht von nich en Religion to läwen, oba en Frieheit von Jesus läwen, daut ekj woa aules doonen, waut ekj kaun, toom Jesus nofoljen, oba wan ekj daut met eemol nich vollbrinj, daut es nich miene Jerajchtichkjeit, wäa mie moakt, wäa ekj sie, oba daut es Gott siene Jerajchtichkjeit. Dee haft dän gaunzen Wajch aul fa die jegonen. Dee haft de Sind aul aula betolt, soo daut du nich brukst een Schuldja sennen. Wie läwen nich bie onse Jerajchtichkjeit, wie läwen bie Gott siene Jerajchtichkjeit. Un ekj hop daut hia, because dit es Poat von de Bootschoft, waut some Menschen, besonda wan wie een bät relijeese Mindset haben, dit kjenn wie meist nich vedroagen. Oba jie weeten, daut es Woarheit. Kaun ekj junt eene Froag froagen? Aus Gott dän Mensch moaken deed em Goaden Eden, to waut muak hee dän Mensch? daut Gott well Menschen mol goot derchhäwen, wan dee waut eemol nich krakjt wudden dän Motstock nokomen, nich? See, Gott, dee muak een Boom em Goaden Eden, un dan muak dee, ieescht muak dee een Mensch, un dan muak dee een Boom, dan muak dee sikj een Enjelstool, dan huckt dee hia opp disen Enjelstool un säd dee: "Nu well wie mol seenen, woo lang dee daut woat moaken, onen disen Boom von fräten." Right? Un dee haft siene Zigoa em Mul un huckt dee doa rikj, opp daut de Mensch mol waut dicht bie dän Boom kjemt, un dee woat sien Slingshot doa han, nich? Ooda, woo sitst du Gott? Nu, wie motten toostonen, soo hab wie Gott eenjemol jeseenen. De Uasoak, wuarom dee dän Mensch muak, es bloos toom mol seenen, aus dee wudd heilich kjennen läwen. Es daut, wuarom Gott dän Mensch muak? Ooda muak dee dän Mensch toom Jemeenschoft han met dän un toom goot sennen to dän un toom dän leewen un toom dän wada un wada vejäwen, wan hee daut mau eemol nich wudd moaken? Nu, Gott well, nu vestot mie rajcht, Gott deit, bloos wäajen Jesus de Woarheit es, deit hee kjeenmol de Woarheit compromisen. Daut see wie, aus dee Prostitut, nich de Prostitut, de Fru doa han, waut haft Ehebruch begonen, right? Dee sajcht, dee gonen sindich nich mea, oba ver däm daut dee sajcht, gonen sindich nich mea, dan sajcht dee: "Ekj woa die nich vedaumen. Du best doawäajen mien Kjint, du best doawäajen," un jie weeten sea goot, waut de implications sent. "Ekj woa die nich rutsteeten, ekj woa die nich vedaumen. Oba wäajen daut du dit best, doawäajen saust du nu woaren, waut du best." Un ekj hab dit Biespel meamol vetalt, oba en Canada, dan wudden miene Fru un ekj jieda Mol met onse Kjinja von walk gonen. Besonda en de Somma, wan et, em Winta, wan et ieescht soo toom oolen worden wia, wan aules bloos voll jeschniet wia. Some von junt shivering, oba jie weeten krakjt, waut daut jinkj, nich? Dan wudden wie noch mol bloos von walk gonen un lang Enj gonen un onse Kjinja metnämen. Un daut wia sea funny, wie kunnen een langet Enj gonen un onse Kjinja wudden proowen, onse Footstaupen emma hinjaraun to gonen, dise groote, deepe Schneesporen hinjaraun to gonen. Un met eemol, aus wie lang hinjaraun jegonen hauden un jelacht un sikj aunjeschubst un utjefongen, wäa daut kunn un wäa daut nich kunn, dan met eemol wort ekj en daut, un mie foll daut met eemol bie, daut waut wie bie Jesus doonen, nich? Wie gonen Jesus hinjaraun un wie proowen soo to sennen aus Jesus, nich wäajen daut wie wellen Poat sennen von de Famielje, oba wäajen wie sent Poat von de Famielje. Doawäajen proow wie soo to gonen aus Jesus, wie proowen am notoapen. Un ekj wort met eemol en, daut de jratre Kjinja, dee komen miene Footstaupen bäta no aus de kjlandre. Kortre Tiet en de Famielje sennen, je kortre Staupkjes nämen, dan je schwanda es daut. Oba ekj wudd kjeenmol mie omdreien un gonen sajen: "Soo, wäa von junt haft daut jemoakt un wäa haft nich?" Dee, waut daut han bat hia too jemoakt, krakjt en miene Footstaupen gonen, dee kjennen lenja von miene Famielje sennen. De aundre, right? Oba rajcht wan wie domme Vodasch wieren, wie wudden daut nich doonen, wudd wie? Waut de Welt moakt die denkjen, daut wan du hia best ooda hia best ooda hia best, un du kaust Jesus nich krakjt noapen, because kjeena haft daut jemols vollbrocht, daut Gott die nu schlajcht lieden kaun. Nu, Gott sien Motstock es sea, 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 sea huach. Oba Gott siene Jnod un siene Jerajchtichkjeit es krakjt soo groot aus daut. Un daut es waut Gott die vesprakjt, wan du dien Läwen no am jäwen deist. Gott well han, du saust no am luden. Gott well han, du saust soo läwen aus waut hee deit. Lot mie groot daut Mul voll sajen, waut hee noch leewa well han, aus daut du woascht eene Jemeenschoft han met dän. Soo aus een Kjint, waut doa jeleeft es. Because daut es de eensje Wajch, by the way, woo du woascht oppmerkjen kjennen een Dach. Lot ons toop bäden. Ekj dank die, Jesus. Ekj dank die, Jesus, fa hia sennen vondoag met ons toop un derch dän Heiljen Jeist en onse Hoaten sennen un to ons räden. Wie danken die, Jesus, fa diene Woarheit. Wie danken die fa de Woarheit nich bloos eene Idee es. De Woarheit es nich bloos onse kjliene Circle hia. Wie weeten, daut de Woarheit haft een Nomen, de Woarheit best du. Un vondoag zemorjes, dan komen wie ver die un wie aunerkjanen, daut wie eenjemol onse ieejne Woarheit jenomen haben, onse ieejne Ideeen jenomen haben un dan haben wie ons ieejnet Läwen jebut un ons ieejne Kjoakj jebut un onse ieejne Famieljes jebut. Un die haben wie krakjt opp daut selwje Shelf noppjesat, wua wie aul de aundre Heroes haben, waut wie nofoljen. Un wie wellen opphieren doamet, because jieda eena von de Menschen, waut em Oolen un uk em Nieen Tastament schreewen, dee schreewen von die un dee wellen aule han, wie sellen die nofoljen. Un daut es waut ons deepstet Velangen vondoag es fa diene Kjoakj, fa diene Kjinja. Wie sent diene Brut, wie sent dien Kjarpa, un daut es wuarom wie wellen no die luden. Halp ons to seenen, daut dien Motstock es huach. Stock es sea, sea huach, oba du hast väl Jnod un du woascht met ons toop sennen. Du woascht soo sea jleichen, daut wie niemols oppjäwen, daut wie wudden rajcht läwen, oba rajcht läwen, wäajen du ons leefst, nich wäajen daut du ons schlajcht lieden kaust. Soo dankscheen, Jesus, fa ons räden vondoag. Ekj bäd, daut daut woat een Unjascheet moaken, waut von vondoag bat dän Dach, wie woaren stoawen. Un daut väle Menschen, väle Menschen woaren die doaderch seenen, derch onse Läwes un onse Famieljes un onse Kjoakj. Wie danken die fa waut du woascht doonen en Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.